Tere, minu nimi on Taavi ja täna me oleme siin kolme noorega alustamaks paneeldiskussiooni infoühiskonna olevikust ja tulevikust. Tere, olen Roomet. Tere, mina olen Helena. Tere, mina olen Rasmus. Mida tähendab sinu jaoks interneti vabadus, Rasmus? Minu jaoks tähendab interneti vabadus, kui ma saan infole ligi, mis ma näen. Ma saan selle kasutada nii, nagu ma tahan. Ja sealt ei tule ette, et me tegime nüüd oma appi, sina kasutad seda nii, nagu meie ütleme nii ja mitte midagi muud ei tohi teha. Kas keegi teine arvab teisiti või tahaks laiendada mõtet? Ma olen enda jaoks interneti vabadust, kuna internet on minu jaoks nagu tööriist, siis interneti vabadus on minu jaoks see, et kui mul on mingi teema või mingi asi, mille kohta mul on vaja rohkem õppida või rohkem teada saada, siis esiteks ma saan nagu täpse info, nagu faktuaalse info, mitte mingi muudetud sisuga. Ja et see oleks ka minu jaoks kerge, et ma ei peaks läbi mingi lisakanalita seda infot otsima. Kas on mingi muu aspekt peale infokorrektsuse, mida te soovite interneti vabaduse puhul saavutada? Või loebki ainult see, et internetis olev info on kõik saadava, vahepeal, kas see on korrektne või mitte? No, ebakorrektsed infot on lihtsam praegu saada, et siin on minu reklaami leht, et mina kirjutan mingi jaurami kokku. Ja kui seda mingi teadustööd lugeda, siis on palun maksa selle eest 60 euri. Ehk siis sa leiad, et majanduslik lõhe võib ka põhjustada selle, et nii-öelda vaba internet tegelikult ei ole vaba? No mõnes mõttes küll, et uudisartiklid on ka nüüd maksumüüride taga siis. Kas sa leiad, et tsenseeritud, kontrollitud internet, kus kõik on tasuta, on vabam, kui see, kus on internet ise on vaba, aga sisu eest küsitakse tasu? Ja sinna kõrvale tulevad piraatlused. Et sa leiad, et majandusliku lõhe vastu aitab piraatlus, seega sa põhimõtteliselt soovitaksid piraatlust vabama interneti eesmärgil? No eks mõni ikka läheb, tõmbab endale ühe auto alla. Aga näiteks maksumüüri taga olevate artiklite jagamine on sinu arust vaba interneti ja vabaduse eest seismine, ehk eetiline tegevus. Üks on vabadus küll, et kui mina loen ühte artiklit ja ütlen, et see on huvitav, siis ma tahan seda jagada. Kui ma jagan sellele viiele inimesele ja võib-olla teen seda mingi nädalas kord, siis see tegelikult toob isegi välja endale tulu juurde, et reklaamina. Kas teie jaoks on lisaks siis rahalisele küljele ja info kättesaadavuse küljele ka näiteks oluline see, et kas teie vanavanemad pääsevad internetile ligi või et kus kohast te pääsete internetile ligi? Kas on teie jaoks päris elus oluline olnud? Kas te istute keset metsa, loete äänlehti või piisab sellest, et linnas on internet olemas? Mul isiklikult kindlasti see, et on olemas igal pool internet. Sellepärast, et vahepeal lihtsalt tahadki võib-olla teha tööd väljas pool oma siis linnas olevat elupaika. Et näiteks läbi kuskile suvekoju, aga kui seal ei ole piisavalt head interneti, siis töö kannatab selle võrra. Kas te nagu, millised on need kolm olulist asja, mis on nagu tavakasutajatele kõige piiravamaks? Mis on nagu kõige suurem takistus interneti kasutamise puhul üldiselt? Minu arvast on see kasutaja ise, sellepärast, et nagu inimesed, mul tekib tunne vahepeal, et nad nagu täpselt ei saa aru, kui palju informatsiooni nagu internetist leidub, kui nad lihtsalt otsiksid seda ja lisaks ka see veel, et hästi paljud inimesed on nagu tihti mugavustsoonis kinni ja kuna nad on mingi nagu käitumisharjumisega harjunud,
siis nad ei usu või nad ei otsi võib-olla potentsiaalselt paremat viisi millegi tegemiseks. Ja see on ka halb asi. Kas kliimad ei naaguti katki? Kas kellegi teisel on mõni muu murepunkt, mida nad on tähendanud enda pereliikmete puhul näiteks? Vist ei ole. Kuidas saaksite te ise aidata kaasa sellele, et internet oleks kättesaadavam, vabam ja õigem? Olete te ise kokku puutunud näiteks sellega, et peate aitama perekonnaliiget või sugulast, et kas kiri on rämspoist või kuidas internet ühendada või? Vastates küsimusele, kas kiri on rämspoist või on mingi phishing kiri, siis seda tööd olen ma ise oma siis vanematele sugulastele õpetanud. Et see ongi selle teadlikkuse suurendamine, et ütledki, et vaatad, et kes on kiri saatja, et ei kliki kahtlaste linkidele ja kui sa kursulid peale ei kliki kohe, vaatad, et kuhu see link päriselt viib. Et ma ise tunnen, et need kõik on väga olulised teemad, et ka vanemad generatsiooni õpetada. Kui see teadlikkus on ka saate poolel oluline, et kui meil riigis tuleb mingi kiri või mingist usaldusväärsest ettevõttest tuleb selline kiri, et see juba kahte, et kas on selline õngitsemine või mitte. Et kui tulebki link on selline mingi, ma ei tea, 3-4-5 rida pikk, et siis me juba nagu tekitame harjumust sellise kahtlast asjade peale klikkimine. Mida te teeks ise teisiti, kui teil oleks võimalik niimoodi sõrme nipsuga muuta mingit harjumust? Ütleme nii, et teavituskampaaniaga kas või, et mis oleks see asja, mida te tahaks teadustada inimestele, tuletada meelda? Kuidas te teeks seda näiteks? Ma arvan, et seda kõike peaks juba alustama täiesti põhikoolist, et kõik informaatika tunnid, et õpetadagi ära kõik meid põhitööd, et paroole sa ei jaga niisama. Ja kuidas siis turvaliselt internetis käituda. Et ma tunnen, et see hakkab juba täiesti maast madalast, aga siis on ka vanematel inimestele, et nendele on vaja õpetada eraldi. Mulle tundub, et me ei saa teha sellist ühte suurt kampaaniat, mis jõuab kõigini, sest need infokanalid, mida nad tarbivad, on nii erinevad. Kas selline situatsioon võib ka juhtuda, et interneti üldse ei ole, et kas Eesti inimesed peaks arvestama sellega? Ma arvan sellest seda, et kui selline nagu hüpoteetiline situatsioon juhtuks, et lihtsalt ühel päeval sõrme nipsuga interneti ühendus, no kõik komponendid, mis interneti ühendusel tagavahetuselt polevad läbi või kaadra ja siis tuleks terve see infrastruktuur uuesti üles ehitada, siis esiteks enamus, mitte ainult Eesti, vaid maailma ettevõttes lihtsalt, nad peaksid oma asjad täiesti ümber korraldama. Nad ei suudaks jätkata nagu päeva pealt samamoodi. Ja lisaks muud mul selle kohta ei olegi öelda. Kas see on liiga suur sõltuvus internetist või see on lihtsalt selline paratamatus, millega peaks arvestama? Kas te leiate, et selline sõltuvus internetist on nagu positiivne või pigem negatiivne? Kas seda peaks suurendama või vähendama? Pigem positiivne, sest nagu muud moodi ei saa hetkel praegu. See on üli heaalis. Aga seda peab ka mingi alati backup plan, et kuidas teha, sest alles või hiljati see juhtum, et kui Itaalias ja Siinas süsteem rünnati ja kõik hakkati tegema siis paperi peal, et alati peab olema see plaan valmis, et mida teha siis, kui sul ei ole need internetisüsteemid kätte saadavad. Aga nüüd arvestadagi sellega, et kui ütled, et on vaja, et see kõik on vajalik, me peaks sellega tegelema ja on vaja varukurente, aga vaadates tulevikku, siis suure tänasusega tekib mugavus.
me ilmselt kaotame ära mingid varuvariandid. Et kas te arvate, et see on selline teekond väga sellises potentsiaalselt väga halbade tulemustega, et nüüd me sõltumegi internetist nii sügavuti, et kui sind ei ole internetist, sind ei ole olemas, või te arvate, et see pigem on niimoodi, et me saame hakkama sellega, mis tulevik toob? Ma arvan, et see on niimoodi, et väga raske on nagu reaalselt ette valmistuda või nagu reageerida sellele ilma konkreetse mingi juhtumita, mis nagu toob konkreetselt tagajärjed. Alles nagu siis hakatakse päris sellest nagu plaani välja mõtlema ja varuvariante välja mõtlema. Publikust on küsimus. Soovin kommenteerida seda ka, et tegelikult Ukrainas hetkel on ka nagu väike olukord seal. Ja seal tegelikult oli ka, et nad pidid väga aktiivselt hakkama liikuma kõike nagu teavaki või paperi asjade peale, sest et muud võimalus ei ole, kui neid koidu nagu kõber rünnatakse. Et see nagu, et teie kõber ründa kõik need lihtsalt terrorist või päris sõjategevused, sellised asjad on ka asjad, millega võib arvestada. Et kui nagu ei saa kõberite nagu tegutada, interneti ja tegutseda nagu ärimaastikul või kus iganes. Et siis ongi nii, et sul lihtsalt kõik rongi nagu siis saavad ja poed ei tööta ja kõik on need. Kõik on maas, kui kõik sõltuse eest ei ole mingit varuplaani olemas. Publikus vist oli enam ei ole. Kas lisaks sellele, et suureneb lihtsalt üldine digitaalne sõltuvus, kas te leiate, et näiteks tehisreaalsus või tehisintellekt võib muutuda selliseks suureks riskiks, et võtab liiga paljudelt inimestelt kas või töö ära, et tekib selline digitaalsuse vastane liikumine näiteks? Ma tean, et praegu on olemas ka inimesi, kes tegelevad siis AI safetyga. Et nende eesmärk ongi siis luua need reeglistikud, et kuidas siis luua head AI-d. Et enne seda, kui meie AI siis hakkab ise mõtlema või otsuseid tegema. Et see on küll väga olnud järgus, mis ma olen kuulnud, aga sellega juba tegeletakse. Ja see võib saada ohuks, kui me siis heade poolel ei hakka kiiremini tegutsema. Mida te arvate, kas teie praeguse või lähitulevikus saada haridust aseme juures on näiteks tehisintellekt teie töökoha jaoks risk, et asendab teid tööl näiteks? Ei ole arvamust, ei oska endada, mida... Ta nagu, kui me mõtleme mingi 1000 aastat, siis kas 1000 aasta pärast mingi kõik uued tarkvarad on loodud mingisuguse tehisintellekti poolt? Või ikkagi on seal nagu selle taga alati inimesed? Seda on nagu väga raske ennustada, aga nagu üks asja on kindel, et inimene on nagu väga, väga tähtis komponent, väga pikka aega kõiges IT-ga seotud. Aga eeldades, et järgmise kümnendiga, paari kümnendiga tekibki selline asja, et päriselt asendatakse ära, et tuleb mitte ainult kunsti loo AI, vaid tulebki selline AI, mis suudab kirjutada nii head koodi, et teid ole vaja. Kas te näiteks läheksite koolitustele, et õpida uus amet, kui enam programmeerija tõesti olla ei saa? No, iga üks on oma mugavust soonis kinni, et kui praegugi töid ära automatiseeritakse ja kaotatakse, siis inimene vaatab, et mul ei ole nüüd enam tööd ja hakkab selle automatiseerimise vastu siis vastu töötama. Võrreldes sellega, et saaks siis edasi õppida. Aga sina isiklikult õpiksid edasi? Õpiksid midagi muud, vahetaks eluala lihtsalt selleks, et väitida automatiseeritud tööd. Võib-olla, et kogu aeg peab õppima. Aga samas, kui juba nagu 20-30 aastat ühe asjaga nagu tegelenud on, siis pigem niimoodi ei muuda, et võib-olla ühe korra elus, aga rohkem küll mitte.
Kas on veel midagi, mida te sooviksite lisada, mida ei ole veel mainitud interneti avatuse, turvalisuse ja kättesaadavuse puhul või interneti tuleviku perspektiivi? Et mina olen arvamusel, et idee on nii lai valdkond ja ekspertiisid erinevad nii palju, et kui me teeme mingit AI-t, mis kindlasti suudab kõik neid võimalikud asju korraga teha, et läheb ikka väga palju aega. Et erinevaid kitsaid valdkondi kõik saab automatiseerida palju lihtsamini, kui meil oleks AI, mis suudab kõike asju teha. Ma näiteks, et Dall-E 2 on praegu kättesaadav, et me saame näha neid tulemusi, kuidas AI saab pilte kaunistada. Aga idea on nii lai, et tuleb palju sellisid kitsaid AI teha, et seda katta. Aitäh! See möödutöötumine kulutab hästi palju see intellekti aega. Et selle asemel, et ma teeksin nüüd näiteks mingi teadustööd, ma kulutan 2 kuud, et ühest sellest piirangust mööda saada. Samas, kui nüüd vaadata Hiina autorite poolt seda tehnika, mis nad on teinud mingi näiteks sotsiaalmeedia, lääne sotsiaalmeedia kättesaamiseks, siis nad väljendavad ka meil, et näiteks Facebook ei ole absoluutselt ilma kontota kättesaadav ja kui ma tahan teha suurt otsingut kuskil, siis ma ei saa seda teha. Aga samas, kui ma nüüd võtan selle Hiina toodetud mingi toote, siis on väga mugav, et sa paad selle tööle ja sa saad põhimõtteliselt kõike sellega teha. Aitäh. Kui tähtis on anonüümsus internetist teie jaoks? Kas te üritate igapäevaselt vähendada enda digitaalset jalajälge, püsida privaatsem? See pigem väljendub nüüd selles, et vabadus midagi valesti teha. Et pseudonüümide all töötades on sul vabadus midagi valesti teha ja see ei jää sind kogu aeg kummitama. Et kui alguses inimesed vaata, et mis minu nimega üles tuleb ja prooviks seda eemaldada, siis teine variant on üldse 10 nime all esineda ja siis lõpuks endale kõige meeldivama välja valida. Aga teised? Mina isiklikult väga nagu selle peale mõtet ei kuluta, kuna ma ei tegele selliste asjadega, mis võivad nagu mingit vastuolu inimestega tekitada, siis ma ka ei näe põhjust, miks ma peaksin väga ränka mingit tööd tegema, et enda anonüümsust kõrgendada. Ma isiklikult näen ka, et kui ma midagi tahan avalikult jagada, ma teen seda enda nimelt ja kui ma näen, et see võib olla kõik kuidagi võib kahjustada mind, siis ma seda üldse ei jaga. Aga kui see on selline informatsioon, mida peab jagama? Et see on nagu selline eetiline asi, mida jagada. Te leiate midagi näiteks turvavea või midagi muud sarnast. Näiteks leiad andmelekke ja teil on vaja jagada, et te leidsite sellise andmelekke ilma, et teil oleks mingit riski. Kas siis avaldatakse ka enda nime alt? Et äkki oled hoopis sina see häkker? No näiteks. Või siis teeksite endale pseudonüümi ja siis avaldatakse selle alt? Või siiski ikkagi enda nime alt, sest te leiate, et ei ole midagi valesti teinud? See oleneb kindlasti konkreetsest olukorrast ka. Kui see on mingisugune konkreetse ettevõttega seotud mingi turvaauk, siis pigem sa läheksid nagu enda peini nimelt otse sellele ettevõttele juurde ja rahulikult saadaksid nii-öelda üks ühele, mis viga on. Aga kui see ettevõtte ei mõista seda? Siis on enda viga. Nemad on need, kes kannatavad. Rasmusust ei nõustu sellega? Ma olen lugenud, et olnud juhtumid, kus pöördakse inimese vastu, et sa tulid nüüd meid häkkima ja meid halvaks määrima. Et me võtame nüüd siis mingi kohtujuhtumi lahti ja hakkame siis sult kahju sisse nõudma.
Kas sa leiad, et see on ka näiteks Eestis reaalne risk, mis võib tekida? Eks ma kaalun seda ikka. Aitäh!